okay today we proceed with the rest of chapter 1 so before we proceed with the rest of chapter 1 uh, let's try to recall back what have we learned in our previous chapter so in our previous chapter uh, i mean in our previous lecture i have introduced you to data info and knowledge so data uh, just to recall back is the raw uh, facts which uh, have no meaning and then when it is processed it becomes data okay then from the data we can generate uh, knowledge okay which is use, uh, useful for decision making okay so this is the summary data plus context plus meaning it will become info and then uh, we have seen uh, some characteristics of variable info okay accurate accessible complete and so on okay then I have introduced you to the term database okay so for good is uh, decision-making we require good information derived from raw facts so uh, we need for uh, database so database recall back it is shared integrated computer structure that stores a collection of end-user data and metadata so database need to delete by the end user data And metadata. So end user data adalah uh, raw facts of interest to end user. Apa yang uh, end user berminat. Okay. Untuk uh, tahu ataupun untuk guna. Okay. Then uh, another types of data in the database is metadata which is data about data. Description of the data. Ataupun uh, description metadata is actually the description of end user data okay with the relationship and so on okay this one we will uh, cover later in details then we have also uh, the term DBMS DBMS uh, in brief i can say it is the intermediate uh, element in between and uh, user and the database okay then we have seen the roles and advantages of DBMS okay So the advantages of the BMS of course uh, to improve data sharing, data security, data integration, okay, improve decision making and so on. And also I have mentioned about types of databases. Okay, databases ah uh, kita boleh classify databases based on three, based on number of users. We have single user database. Okay, database yang digunakan oleh seorang user sahaja. Contoh ah uh, dalam Uh, desktop database okey ataupun multi user multi user database digunakan oleh ramai orang pada satu masa and also uh, we can classify also types of database based on database location sama ada centralized ataupun distributed kalau centralized maksudnya uh, database tu hanya berada di satu uh, tempat sahaja kalau distributed database data tu disimpan di beberapa Uh, lokasi. Okay. Then uh, another uh, element that we can use for classifying the types of database is expected type and extent of use. Sama ada database tu adalah untuk operational day by day transaction ataupun untuk data warehouse. Data warehouse ni maksudnya untuk prediction ataupun for the purpose of strategic planning ataupun decision. Okay, data yang digunakan untuk Uh, membuat keputusan info ataupun apa ni, dia punya uh, fokus dalam company, dalam uh, business organization biasanya, data warehousing well digunakan untuk predict. Okay. Uh, prediction purpose. Then saya ada mention juga tentang uh, unstructured versus structured data dan di tengah-tengah tu kita ada semi-structured. unstructured ni data yang uh, dalam original state belum, maksudnya tidak diproses okay tidak melalui apa-apa proses uh, structured yang sudah pun di proses okay dan di tengah-tengah di tu semi structured uh, diproses tapi mungkin tidak sepenuhnya hanya to some extent then we have seen types of databases kita ada access microsoft access okay nah, ni semua komputer kebiasaannya adalah okay di bawah uh, di bawah microsoft office dan nah, kita ada IBM DB 2 okay saya dah sebut semua ni So kenapa uh, pentingnya database design ni pun saya dah mention, okay, uh, untuk memudahkan data management lah, okay, okay dan also uh, to get accurate and valuable info. Bila database design kita tu uh, uh, proper, it is easy to manage the data and to get the accurate and valuable info. So uh, we know that the effect of poor database design. It can cause difficult to trace error. Sama lah macam you buat programming. Okay, kalau you des uh, the design is poor, then it will uh, generate errors. Then, uh, saya juga ada highlight uh, tentang file system. Okay, kalau dulu, dulu kita tengok di office-office, dia based on paper. Okay, kertas-kertas. Kertas tu disimpan dalam file dan file tu diletakkan di kabinet. Okay, dan biasanya disusun mengikut kategori tertentu. Uh, dan uh, isi kandungan setiap folder ataupun file tu biasanya adalah logically related. Okay, contohlah kalau saya simpan uh, data tentang pelajar, mungkin saya boleh simpan mengikut part by part, part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Okay. Ataupun uh, kalau di fakulti dia akan letak uh, student computer satu folder, student statistics satu computer, okay, student so math satu uh, folder. Okay so that is file system okay kenapa kita perlu tahu basic file system ni untuk uh, so that uh, it is easy for us to uh, to know the complexity of database design so bila kita bercakap tentang database design of course we have to relate it with file system understanding file system problem have to avoid problem with DBMS okay so knowledge of file system is useful for converting file system to database system tujuan kita Tahu uh, basic file system ni adalah untuk menukarkan file system tu kepada database sistem. Okey, so uh, manual kita uh, start with initially manual file system. Okey, manual sys, uh, file system yang saya katakan tadi lah dalam bentuk kertas disimpan dalam uh, folder dia akan jadi cumbersome for large collection bila Data tu dah banyak, you boleh imagine kalau student dah berapa tahun punya data student ada tersimpan, uh, dia akan jadi difficult to manage. Jadi, uh, kita berpindah daripada paper kepada paperless iaitu computerized file system. So, uh, when we talk about uh, computerized file system, kita bercakap tentang data processing. Okay converted computer file structure from manual system. So, daripada sistem paper tadi, dia ditukarkan kepada computer. Okey, dan melibatkan software. Ini saya pergi secara uh, ringkas je lah sebab kita dah uh, go through this one in our previous lecture. Dan saya juga uh, okay. as number of files increase, file system evolve. Okey. So, each file use its own application program to store, retrieve and modify each file was owned by individual or department that commission its creation so samalah macam sebagai contoh kalau ada data tentang pelajar komputer dia kepunyaan jabatan sains komputer kalau uh, data tentang pelajar maths mungkin kepunyaan jabatan maths Okay. Uh, that's why dia kata each file was owned by individual or department that commission its creation so samalah dia kata computer file system uh, menyamai manual system yang berda, uh, based on paper tadi Then, uh, I have mentioned also uh, this part. Uh, bila kita bercakap tentang file, apa yang ada dalam file? Kita ada uh, file itself. File tu adalah collection of related record. Okay. Contoh data tentang student. Okay. File tentang student. File tentang staff. Okay. Then, uh, apakah itu data? Data apa sahaja tentang student tadi lah. Kalau file tu tentang student, nama, alamat itu adalah data. Okay. Dan uh, fill, fill is used to define and store data. Macam kalau kita nak store alamat uh, ataupun nama, uh, satu nombor metrik, kata 0123, nombor metrik 0123, uh, itu adalah data. 0123 tu, uh, 0123 tu adalah data. Fillnya adalah nombor metrik. Dan apa itu record? Record ni satu uh, a logically connected set of more than one or more fields. That describe a person, place or thing. Okay, contohnya gabungan nomoratri, uh, nama, alamat bagi seorang pelajar itu adalah satu record. Okay, so this all that we have covered in our previous class. Okay, so today we will continue with uh, file system redux, modern and user productivity tools. Ubiquitous use of personal productivity tools can introduce the same problems as the old file system. Okay, masalah dengan old file system tu bila data tu dah bercambah, uh, berkembang, of course it is difficult to manage. Okay, uh, salah satu, uh, one of the most useful application, okay, Uh, to key in data is Microsoft Excel. Microsoft Excel is actually uh, widely used by business users. Kalau kita tengok kat mana-mana pun kebanyakannya uh, pengguna akan menggunakan Microsoft Excel untuk key in data. Okay users have become so adept at working with spreadsheet. Okay spreadsheet dalam Excel tu. They tend to use them to complete tasks for which spreadsheet are not appropriate database substitute. Okey, kenapa uh, Microsoft Excel ni digemari oleh uh, pengguna biasanya sebab dia dah memang ada dalam Microsoft Office. Okey. Tetapi uh, Microsoft Excel sebenarnya tidak begitu sesuai untuk menggantikan uh, fungsi database sebab apabila kita key-in data, contohnya key-in data tentang pelajar, okay, nama, alamat uh, uh, tentang lecturer, dia tidak ada connection antara satu sama lain, contohnya pelajar dengan lecturer. Kita nak nak tahu, contohnya saya nak tahu lecturer ni ajar student group mana. Jadi, dia tidak ada relationship dalam Excel tu. Dia tidak auto-generated. Tidak seperti dalam uh, database punya software. Okay, so that's why dia kata users have become so adept at working with uh, spreadsheet. Uh, they tend to use them to complete tasks which uh, spreadsheet are not appropriate. Okay, not appropriate for database. Substitute. Okay, problem with system data processing. File systems were an improvement over manual system. Okay, so the by the file but based on paper, that the okay file system so the di improve. File system used for more than two decades. Understanding the shortcomings of file system aids in the development of modern databases. Jadi, untuk kita uh, develop modern database. First, we should understand the shortcoming of file system. Apakah dia uh, kelemahan dalam file system. So, many problems not unique to file system. Kebanyakan problem bukan hanya tertumpu kepada file system. Okay, even uh, simple file system retrieval. Okay, the first problem, even sis, uh, simple file system retrieval task required extensive programming. Okay, bila kita nak convert daripada sistem paper tadi ke computerized file system. okay. Sebenarnya uh, retrieving data okey untuk kita membuat carian data okey sebenarnya menggunakan uh, computerized, dia memerlukan extensive programming okey which means ad hoc queries impossible and changing existing structure difficult okey uh, maksudnya carian secara uh, okey Carian secara segera okay ad hoc queries is not possible okay, agak mustahil Then uh, changing existing structure is difficult okay, maksudnya uh, file system punya structure tu uh, sukar untuk diubah bila dia dah kita dah create macam tu untuk mengubahnya tu agak sukar okay, dan memerlukan extensive programming Okay another issue with file system data processing ialah security features difficult to program. Also when we want to embed uh, security features ataupun kita nak add security features dekat uh, file system okay also difficult. Okay nak nak implement dia dalam programming tu agak sukar. So What happen? It is often omitted in file system environment. The security features often omitted in file system disebabkan kesukaran untuk program security features dalam uh, file system data processing. Okay, uh, features ni diabaikan. Okay, so next, uh, this is the summary of file system limitation. Okay, so as I said in the previous uh, slide, requires extensive programming okay cannot perform ad hoc queries okay. nak buat carian tu bila, untuk file system yang dah uh, uh, grow up cannot perform ad hoc queries Okay. dan uh, system administration is complex and difficult of course bila sistem tu dah file system tu dah uh, berkembang menjadi besar banyak data tersimpan nak manage dia it, uh, bukanlah satu yang mudah and difficult to make changes to existing structures so, contoh kita nak tukar Cara data tu disusun disimpan, okay, agak suka juga. Dan security features are likely to be inadequate, tidak uh, memadai. Kebiasaannya ciri keselamatan tidak mencukupi untuk uh, melindungi data yang tersimpan dalam file sistem.